Mes bien-aimés frères et sœurs en Christ, aujourd'hui n'est pas un jour ordinaire. Non, ce moment que nous allons vivre ensemble est un rendez-vous divin. Ce n'est pas une simple vidéo, ce n'est pas une simple prière, ce n'est pas un simple enseignement. C'est un appel profond à la communion, un appel brûlant à la présence de Dieu, un appel sacré à la louange et à l'adoration du Roi des rois, du Seigneur des seigneurs, du Dieu éternel qui siège dans les cieux, que message qui descend lorsqu'un cœur brisé s'élève vers lui. Oui, aujourd'hui, je viens t'inviter à un moment de feu, pas un feu qui détruit, mais un feu qui purifie, un feu qui consume les chaînes, qui brûle les idoles, qui embrase l'âme et libère l'esprit. Aujourd'hui, nous allons ensemble élever le nom de Jésus-Christ. Aujourd'hui, nous allons glorifier le Père, adorer le Fils, être remplis du Saint-Esprit. Aujourd'hui, nous allons faire trembler l'enfer par notre adoration. Aujourd'hui, le ciel s'ouvrira sur ta vie. Alors, que tu sois dans ta chambre, dans ta voiture, dans ton salon, ou même en train de marcher, arrête-toi, ouvre ton cœur, laisse tomber ton fardeau, dépose tes armes, oublie tes distractions, et entre avec moi dans la sainte présence de Dieu. As-tu déjà senti que ton cœur criait sans que ta bouche ne dise un mot? As-tu déjà eu soif d'un amour pur, vrai, qui te consume sans te détruire? As-tu déjà pleuré sans larmes, hurlé en silence, cherché sans trouver? Il est là. Dieu est là. Pas un Dieu lointain, pas un Dieu indifférent, pas un Dieu religieux, froid et rigide. Un Dieu qui pleure avec toi, un Dieu qui t'attend, un Dieu qui t'aime, un Dieu qui t'entoure, un Dieu qui t'a choisi avant même que tu sois formé dans le ventre de ta mère. Un Dieu qui veut entendre ta voix, un Dieu qui veut que tu entres dans sa présence, non avec la peur, mais avec une sainte confiance. Aujourd'hui, cette prière est pour toi. Cette louange est pour lui. Cette adoration va briser les murs, renverser les forteresses hausses, rétablir ton cœur. Alors viens, entre avec moi dans ce lieu saint, ferme les yeux, ouvre ton cœur, et que la gloire de Dieu descende. Éternel notre Dieu, notre Père céleste, notre rocher, notre refuge, notre bannière et des victoires, notre berger fidèle. Nous venons aujourd'hui prosternés devant toi, dans une révérence profonde, dans une crainte sainte, dans une adoration fervente. Nous venons, non pas comme des gens parfaits, mais comme des enfants affamés de leur Père. Nous venons assoiffés, épuisés, meurtris peut-être, mais remplis d'un désir brûlant, celui de te louer, de t'adorer, de t'exalter, de t'honorer, de t'élever. Tu es digne, ô Dieu, digne de toute louange, digne de toute adoration, digne de chaque souffle, de chaque battement de notre cœur, digne de notre vie entière, digne d'être glorifié, exalté, magnifié, chanté, acclame, adoré à jamais. Seigneur, quand nous contemplons les cieux, Dieu, l'œuvre de tes mains, la lune, les étoiles que tu as créées, nous sommes saisis d'émerveillement. Qui sommes-nous pour que tu prennes soin de nous? Qui sommes-nous pour que tu nous visites, pour que tu nous aimes ainsi? Mais tu es un Dieu d'amour, tu es le Père éternel, tu es le Créateur du ciel et de la terre, mais tu es aussi l'ami des cœurs brisés. Tu es le Dieu saint, 3 fois saint, mais tu es aussi celui qui se penche pour relever la poussière. Alors, aujourd'hui, Seigneur, nous venons te dire que nous t'aimons. Oui, nous t'aimons, Seigneur. Nous t'aimons pas seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Tu es le Dieu tout-puissant, El Shaddai, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit.
Tu es Jéhovah Rapha, le Dieu qui guérit. Tu es Jéhovah Nissi, notre bannière. Tu es Jéhovah Shalom, notre paix. Tu es Jéhovah Tzidkenu, notre justice. Tu es Adonai, notre maître. Tu es Emmanuel, Dieu avec nous. Seigneur, nous venons avec nos cœurs ouverts. Nous venons avec nos blessures, nos luttes, nos cicatrices, mais nous venons avec confiance, car dans ta présence, il y a la guérison. Dans ta présence, il y a la restauration. Dans ta présence, il y a la vie en abondance. Dans ta présence, il y a la liberté. Là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Alors nous t'adorons, Seigneur. Nous t'adorons dans la vallée comme sur la montagne. Nous t'adorons dans les larmes comme dans la joie. Nous t'adorons dans le silence comme dans les cris. Nous t'adorons quand nous comprenons et quand nous sommes perdus. Nous t'adorons quand tout va bien et quand tout semble s'écrouler. Parce que tu es Dieu et tu ne changes pas. Tu es fidèle, tu es vrai, tu es bon, tu es juste, tu es miséricordieux. Tu es lent à la colère et riche en bonté. Nous nous prosternons devant toi, Seigneur. Non pas seulement physiquement, mais dans notre être entier. Que tout en nous te glorifie, que nos pensées, nos désirs, nos intentions, nos rêves, nos projets, nos actes, notre respiration, même soient une offrande de louange sur ton autel. Ô Dieu, tu sièges au milieu des louanges de ton peuple. Nous élevons un chant nouveau vers toi, non pas un chant appris, non pas un chant imposé, mais un chant qui jaillit des profondeurs de notre âme. Reçois notre louange, Seigneur. Reçois notre adoration. Reçois notre amour. Reçois notre vie comme un parfum de bonne odeur. Nous n'avons peut-être pas l'or, l'argent ou la richesse, mais nous avons nos cœurs. Nous avons notre souffle. Nous avons nos voix. Et avec tout cela, nous venons t'élever. Tu es digne, Seigneur, digne d'être loué au lever du soleil et jusqu'à son coucher, digne d'être acclamé dans les rues, dans les maisons, dans les nations. Que chaque langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, que chaque genou fléchisse devant ta majesté, que les cieux et la terre chantent ta gloire, que les océans rugissent ton nom, que les montagnes tremblent devant ta sainteté. Seigneur, en ces moments même, nous te prions d'ouvrir les cieux. Déverse ton onction, déverse ta présence, déverse ton feu, déverse ton amour. Remplis ce lieu, remplis chaque cœur connecté à cette prière, remplis chaque âme desséchée, enflamme les cœurs, ranime les esprits, redonne la passion, ravive la flamme de l'adoration véritable. Nous ne voulons pas juste chanter des cantiques, nous voulons te rencontrer. Nous ne voulons pas juste prier, nous voulons t'adorer. Nous ne voulons pas juste te connaître de nom. Nous voulons te voir, te toucher, te ressentir, être transformé par toi. Seigneur, viens, viens comme un vent puissant, viens comme une pluie de gloire, viens comme un feu dévorant, viens comme une lumière éclatante. Viens et pose ton trône au milieu de notre adoration, car nous avons été créés pour t'adorer. C'est notre but ultime, c'est notre raison d'être, c'est notre destinée éternelle. Oui, Seigneur, dans l'éternité, nous ne prêcherons plus, nous ne prophétiserons plus, nous ne guérirons plus les malades, mais une chose que nous ferons encore et encore, c'est t'adorer. À genoux, à visage découvert, sans voile, dans la plénitude de ta gloire. Alors commence dès maintenant, commence ici, commence dans nos cœurs, commence dans nos maisons. Nous t'adorons, Jésus, nous t'adorons, agneau de Dieu. Tu as donné ta vie, tu es mort pour nous, tu es ressuscité, tu règnes, tu reviens bientôt, et nous t'attendons, non pas dans la peur, mais dans l'adoration. Continue cette œuvre dans nos vies. Rends-nous des adorateurs en esprit et en vérité.
Ne laisse pas notre adoration être limitée à une émotion, à une musique ou à un moment. Fais de notre vie entière un autel. Fais de notre quotidien un chant. Fais de notre marche une louange. Fais de notre obéissance une offrande. Seigneur, que nos larmes soient une mélodie, que nos soupirs soient un cantique, que nos douleurs soient une offrande, car tu es le Dieu qui reçoit même les louanges imparfaites, quand elles viennent d'un cœur sincère. Alors, reçois nos louanges, reçois nos chants, reçois nos vies, reçois tous ceux que nous sommes. Sois glorifié dans nos faiblesses, sois élevé dans nos combats, sois adoré même dans nos silences. Seigneur, nous restons à tes pieds, nous restons là, prosternés, dépouillés de nous-mêmes, déposant chaque fardeau, chaque couronne, chaque masque, chaque peur, pour ne garder qu'une chose, la faim de toi. Rien ne peut combler cette faim, Seigneur. Aucune richesse, aucune gloire humaine, aucune reconnaissance, aucun succès, aucune possession. Car nos cœurs crient après toi, le Dieu vivant. Comme une biche soupire après des courants d'eau, nos âmes soupirent après toi, ô Dieu. Ce monde nous a promis beaucoup de choses, mais il nous a laissés vides. Mais toi, Seigneur, tu es la source, tu es la fontaine, tu es le ruisseau qui ne tarit jamais. Tu es l'eau vive qui jaillit jusque dans la vie éternelle. Et nous avons soif de toi, non pas de tes bénédictions, non pas de tes miracles, non pas de tes interventions spectaculaires, mais de toi, ta personne, ton cœur, ton regard, ta voix, ta présence. Nous venons pour t'adorer, Sœur Seigneur, car l'adoration, ce n'est pas un chant, ce n'est pas une performance, ce n'est pas une émotion passagère, c'est une position du cœur, c'est un abandon, c'est une offrande, c'est le cri silencieux d'un cœur qui reconnaît qu'il n'est rien sans toi. C'est une déclaration. Tu es tout, Seigneur, tu es tout. Tout ce que je suis, je le dépose devant toi. Tout ce que j'ai, je le rends à toi. Car tout vient de toi et tout retourne à toi. Tu es l'auteur de ma vie. Tu es le souffle de mes jours. Tu es l'encre de mon âme. Quand tout vacille, tu restes. Quand tout brûle, tu demeures. Quand tout s'effondre, tu tiens bon. Et c'est pourquoi je t'adore. Je t'adore, même si mes mains sont vides. Je t'adore, même si mon cœur est brisé. Je t'adore, même si je ne comprends pas. Je t'adore, parce que je sais qui tu es. Tu es bon, même quand tout est dur. Tu es fidèle, même quand je suis infidèle. Tu es juste, même quand tout semble injuste. Tu es là, même quand je ne te vois pas. Ô Seigneur, je t'élève. Pas seulement en parole, mais en vérité. Mon âme exalte ton nom. Mon cœur te magnifie. Je te loue, Seigneur, parce que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Et dans un monde qui change, toi, tu ne changes pas. Tu es l'inébranlable, tu es l'immuable, tu es le rocher, tu es le berger de mon âme. Quand je me suis perdu, tu m'as cherché. Quand j'ai fui, tu m'as poursuivi. Quand j'ai chuté, tu m'as relevé. Quand j'étais mort dans mes péchés, tu m'as rendu la vie. Je devrais être loin, Seigneur. Je ne méritais aussi rien. Mais ta grâce m'a trouvé. Ta miséricorde m'a recouvert. Ton amour m'a ramené à la maison. Alors je me tiens devant toi, non pas avec arrogance, mais avec gratitude. Je me tiens là, les bras levés, le cœur ouvert, la bouche remplie de louanges. Et je dis, Saint, Saint, Saint est l'Éternel, le Tout-Puissant. Le ciel et la terre sont remplis de ta gloire. Ta majesté dépasse l'intelligence humaine. Ta bonté dépasse notre compréhension. Ta beauté fait pâlir toute la création. Les anges t'adorent, les anciens se prosternent. Les cieux résonnent de ta gloire. Et moi, Seigneur, poussière que je suis, je t'offre ce que j'ai, ma vie.
reçois-la comme un chant, reçois-la comme une offrande, reçois-la comme une adoration vivante. Car c'est cela que tu désires, non pas des sacrifices de chair, mais des cœurs brisés aux les esprits humiliés, des âmes assoiffées. Je ne veux pas t'offrir ces qui ne me coûtent rien. Je ne veux pas t'offrir des mots vides. Je ne veux pas t'offrir un culte mécanique. Je veux t'offrir moi, tout de moi, mes joies, mes douleurs, mes victoires, mes échecs, mes dons, mes manques, mes talents, mes failles. Prends tout, Seigneur, car tout t'appartient. Tu es le potier, je suis l'argile. Forme-moi, façonne-moi, brise-moi s'il le faut, mais fais de moi un adorateur véritable. Pas un chrétien du dimanche, pas un chanteur d'occasion, mais un adorateur chaque jour, chaque instant, chaque souffle. Fais de ma vie un autel, fais de ma maison un sanctuaire, fais de mes mots des psaumes, fais de mes pensées des prières, fais de mes gestes une offrande, fais de mes silences une révérence, fais de mon existence un chant continuel d'amour pour toi. Saint-Esprit, viens, viens remplir chaque coin de nos cœurs, viens souffler sur les braises éteintes, viens restaurer la passion perdue, viens raviver l'amour premier, viens faire tomber les écailles de nos yeux, viens toucher les zones mortes de notre vie, viens faire couler les larmes de la repentance, viens guérir les cœurs endurcis, viens sanctifier nos pensées, nos désirs, nos ambitions, viens transformer notre prière en feu, viens transformer notre adoration en armes, viens faire de nous un peuple qui adore non seulement en chantant, mais en vivant, car tu es l'esprit de vérité, tu es l'esprit d'adoration, tu es l'esprit qui nous rend capables de dire « Abba, Père ». Alors viens, nous avons besoin de toi. Sans toi, nous ne pouvons rien. Sans toi, nos mots sont vides. Sans toi, nos chants sont du bruit. Sans toi, notre foi est morte. Viens, Esprit de Dieu, viens maintenant, viens avec puissance, viens avec gloire, viens et élève le nom de Jésus en nous. Et maintenant, Père, reçois cette prière. Reçois cette louange, reçois cette adoration. Nous ne voulons pas que ce moment s'arrête ici. Nous ne voulons pas quitter cette atmosphère. Nous voulons que ces feux continuent à brûler, que cette passion continue à grandir, que cette flamme ne s'éteigne jamais. Fais de nous des porteurs de ta présence, des témoins de ta gloire, des messagers de ta grâce, des adorateurs en tout temps, et que nos vies, chaque jour, chaque instant, soit un cri. Gloire à l'agneau, car à toi seul reviennent l'honneur, la louange, la majesté, la puissance, la gloire, maintenant et à jamais. Au nom glorieux de Jésus-Christ, notre Seigneur, notre Sauveur, notre Roi. Amen.